Akka upasa dinamarhata sinamot sian pihak perburu. Sai jolo dinangnang do asa diningnung. Sai jolo pinangan do asa sinipun. Buruk-buruk ni durung parasaran ni sioto. Bakkona do manukun molo sobinoto. Danggur madanggur barat toho tu duhut-duhut ditorun ni sikoru. Nunga bosur hami mangan idahan nalas sagat marlok pajuhut. Bahatana mama pebuah muma raja ni boru. Sade sige tubuk kulan ni sopo. Bakkona do manise molo sobinoto. Dia mano yang lakatna, dia unokna. Dia mano yang hatana, dia nidokna. Bagot na marhalto ma na tubu dirobean. Oras mahami na mga ton say martabba sinadongan di hamu na mga layan. Tubu si marhora-hora di topi ni tapian. Sa Roma tuhamu silas ni roha tiur ng pasarian. Bona ni aik puli idolok ni si tapongan. Say tubo madihamu akka nauli jalas ay dorma ng pangomongan. Inganan ni puli di hauma sa linggam. Say marakub do nauli mardongan do nadinggan. Rating ni bulu duri jait marsi jautan. Akup ni hata nauli dia ma si taringotan.